Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуон, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыан, өлбөт өйдөнүөн. Тыл сүдү күүһүн, тыл кэрэмэн кэрэтин, үйэлээҕи үксэтэргэ, үтүөнү үмүөрүтэргэ алыптаах алгыс гынан туһан дуу. Киһи тыла ох. Ох тыл уотунан салыыр. Тыл эрдии, киһи оҕочо. Алгыс баһа сыала, кырыс баһа хааннаах. Киһи тыла уоттааҕар абытай. Аҕыйах тыл минньигэс, үгүс тыл сымса. Тыл киһи ис дууһатын кэрэттэ. Көрсүө тыл бэлиэ. Уус тыл уу күүһэ күүстээх. Алгыс аалы хоҥнорор. Сиэрэдээх тылы утарар кытаанах. Киһи тыла сүүс күһү сыба сүүрэр. Киһи тыла эмтээх. Тыл хаалан кэриэтэ тыһыынча хаалар. Киһи тыла күлүүс тыла буолбатах. Тылын ыллым диэн эрэнимэ. Кытаанах кэлгэ сөллүбэт, кырдьыктаах тыл өһүллүбэт. Кэһиллибэт кэс тыл. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Тыл тыалга быраҕыллыбат. Эппит тыл биир, санаабыт санаа төлөрүйбэт. Тыл дьыалаттан арахсыбат. Эппит тыл эппэтэх тыллааҕар ордук. Тылтан тыл тахсар, саҥаттан саҥа тахсар. Утах сытыыта тыл чобуота ордук. Киһи тыла сэттээх, киһи тыла сүрүннээх. Этэр тыл эҕэлээх, саҥарар тыл саталаах. Айахха кирибиччэ саҥарыма. Кыһыл тылгынан кыырыма. Кыһыл тылынан кумахтан өтүү хатар. Тыл уҥуоҕа суох, тыла мүөттээх, сүрэҕэ муустаах. Үтүө тыл мүөттээҕэр минньигэс. Тылга тииһэр киһи алҕаһа элбиир. Куһаҕан тылтан бэл от-мас хагдарыйар, үтүө тылтан хаппыт мас көҕөрөр. Саха барахсан ити курдук тыл күүһүгэр сүгүрүйэрэ. Билигин эһиэхэ анаан улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй ытык тылынан алгыс үтүөтүн анаатахпыт буолуохтун. Аныгылыы албастаах акка айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппыт. Омук булҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох оҕо. Түскү сүбэлиибин, томторго сордуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта самнайдаһар атас буол, үрдүк үөрэхтээхтэр кытта өйүксэн үөскээ, бэрбэйдээхтэр кытта тэҥнээһин кэстэс. Албастаах ханаалаах, алыс хаайбатын, улуухаттаах толкуйдаах олус хотуппат. Омук одуһуннааҕыттан охтон биэримэ, атаах тыллаахха таба ньахсыма. Көй көмүс ордууну көҥүлүнэн үөл, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан тэҥ. Сыһыы-сыһыы ахсын сыспай сиэллээҕи сатаан сырыырҕат, хотон-хотон муҥунан хоноҕор муостааххын хото холбоотулар. Күүстээх үрэх күрүлгэнин курдук күтэн баайдар, Халаан уутун халҕаһатын курдук халыҥ харчылар, үрэх-үрэх маһын үмүрүтэ тардар үлүскэннээх үктэн тайҕа-тайҕа баһын таймахтаан ааһар талааннаах сырыы. Элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэн эҥсиилээх кэпсэтиитэн уобалас тухары ордук санатар улахан суолталанар. Баар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Сахаайыы саҥнаах, санаатын астыннаран, саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан, дьолун турук. Үс дойду өйүн түмэн өргөйүүр. Тоҕус улууһу тоторор малааннарын бултата, аҕыс улууһу аһатар араҥнарын аҕата, сэттэ улуу иитэр илинньэхтэрин ийэтэ буол. Абааһы анаалаахха, түҥнэри өйдөөххө, үөдэн үрэхтээххэ, хатан харахтан, хабараан майгылан сытыы кылыс тыллар, бардамы бахта, дохсуну тохто, көлдьүннүү. Арыы үрдүгэр аараҕа дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны ылыма. Төрөтөр оҕоҥ төлкөлөннүн, иитэр сүөһүн күрүөлэннин, аан алаһан алгыстан. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыттан арахсыаххар диэри абырыы ыһырыттылар. Күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллун. Киэргэллээх аатын кэнэҕэскигэ диэри кэтит сибиир киэритин тухары кэнчиэри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Үрдүк үтүө аатын үйэттэн үйэҕэ диэри үрүҥ күн анныгар өһүккэ өлгүллүһүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин. Үгүс үөрүүлээх күннэр, уһун, уруйдаах олохтон салпат саргылаах саастар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах уһуйааччыларбыт, бииргэ үөрэнэр күндү доҕотторбут! Бүгүн биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр ураты күн буолар. Ол курдук, 1996 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан саха тылын суругун-бичигин төрүттэниитигэр сүҥкэн кылааты киллэрбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүн олунньу 13 күнүн төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүнэн биллэрбитэ. Тыл күүһүн эгэлгэ кэрэтэ аба хомуһуна норуот тылынан уус-уран айымньытыгар олоҥхоҕо, тойукка, ырыаҕа-хоһооҥҥо ыпсарыллан олоҕу оҥорсор кэскили кэнчиэрдиир ыччат дьоҥҥо тыыннаах тылынан диэлийэн, өйдөрүн үрдэтэр, уйулҕаларын уһансар, дьылҕаларын уһансар, төрөөбүт норуокка дойдуга уҕараабат тапталы иҥэрэр. Сахам тыла өркөн өйбүт, саамай кэрэ, саамай күндү, умнуллубат, уостан түспэт ийэ тэҥэ нарын-намчы, мунчаардахха-мунаардахха ырыа буолан саататар саамай уустук санаалары сатаан этэр кыаҕы биэрэр. Ийэ тылбытыгар аналлаах дьоро түһүлгэбитин төрүттээтэхпит буолуохтун. Дьоро түһүлгэбитин арыйарыгар тылы биэриэҕин Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын директорыгар Захар Николаевич Никитиҥҥа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһигитини бука барыгытын Саха сиринээҕи култуура уонна искусство колледжын бука бары уһуйуллааччыларын, уһуйааччыларын, үлэһиттэрин ааттарыттан, тус бэйэм ааппыттан бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги уруккутун бичикпитин, алпаабыппытын төрүттээбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр ыытыллар Ийэ тыл, сурук-бичик өрөгөйдөөх күнэ. Бу күн хас биирдии киһи бэйэтин төрөөбүт төрүт тылынан, төрөөбүт норуотун суругунан-бичигинэн таба уонна ыраастык суруйарыгар, саҥарарыгар туһуламмыт күн. Онон хас биирдии бу орто дойдуга олорор киһи бэйэтин ийэ тылын, суругун-бичигин, хараҕын харатын курдук харыстаан, кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр кини ытык иэһэ. Биһиги Сахабыт сиригэр араас элбэх норуот, омук олорор. Ол омук барыта бэйэтин тылын билиэхтээх уонна суругун-бичигин таба сөпкө суруйар буолуохтаах. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр үгүс элбэх аҕыйах ахсааннаах норуот омук баар. Ол быһыгар биһиги сахалар эмиэ. Онон биһиги өссө төгүл туруулаһан тураммыт бу хас биирдии киһи бэйэтин төрөөбүт ийэ тылын, суругун-бичэргин билэригэр, ыраастык саҥарарыгар дьулуһуохтаахпыт. Биһиэхэҕэ аҕыйах ахсааннаах норуокка биир киһи тылын сүтэрдэҕинэ, кыайан сөпкө ыраастык саҥарбат буоллаҕына, бу улахан норуокка сүүһүнэн, тыһыынчанан, мөлүйүөнүнэн киһи тылын сүтэрбитигэр тэҥнээх. Онон биһиги хас биирдиибит бэйэбит тылбыт, өспүт, сурукпут-бичикпит хайдах баарынан, сөпкө таба саҥарылларынан кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр бу биһиги хас биирдиибит ытык иэспит. Онон кырдьаҕаһыттан, эдэриттэн эмэниттэн тутулуга суох бэйэбит дьиэ кэргэммититтэн, доҕотторбутуттан атастарбыт ортолоругар, бэйэбит олорор түөлбэбитигэр, нэһилиэкпитигэр бэйэбит хас биирдиибит дьаныһан, хасыһан тураммыт таба саҥарарга, таба суруйарга дьулуһуохтаахпыт. Күндү көрөөччүлэр, эһигитин өссө төгүл бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн, өрөгөйдөөх күнүнэн, ийэ тылбыт, сурукпут-бичикпит күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик симик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна бэйэбит тылбытын, сурукпутун-бичикпитин таптыаҕын, харыстыаҕын, өрө тутуоҕун үйэлэргэ тириэрдиэҕин. Былыргы былдьаһыктаах дьылларын барылыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылларын уларыйар улаҕаа өттүгэр ааспыт араллааннаах дьыллары манаарыйар анараа таһаатыгар хара таҥастаах ханыылаһа илигинэ маҥан таҥастаах баарылаһа илигинэ оноолоох онноох орооһо илигинэ иннинэн сирэйдээх эргиэриэччэхтээх эмэнэттээх уу туһалаах босхо бастаах боруҥурааҥхайдар утарыта көрсөн туран ол-бу буолууһу диэн онолуһан кэпсэтэ иликтэринэ Сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тэлгэнэн тэймийэн үүнэн улаатан, сэттэ иилээх саҕалаах сирийэ дойду буолан ситэн сириэдийбит эбит, аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҥүөннээх айгыр силик киэргэллээх аан ийэ дойду буолан ананан үөскээбит эбит, тоҕус иилээх саҕалаах тулхадыйбат туруктаах туруу бараан дойду буолан тупсан туругурбут эбит. Орто туруу бараан дойду отун төбөтүгэр оһуор ойуу түспүтэ огдолуйбакка турар маһын төбөтүгэр баччыр ойуу түспүтэ бааҕырбакка турар буолар эбит. Охтубат уһун дьылҕан мастаах уолбат дириҥ далай уулаах, уостубат уйгулаах быстыбат быйаҥнаах мас тиийбэт быйаҥ мас тиийбэт баайдаах, этэрбэһэнэн кэһэллэр илгэ быйаҥнанан олооччунан кэһэллэр уйгу быйаҥнанан, атаҕынан кэһэллэр айгыр быйаҥнанан, кэтинчэнэн кэһэллэр кэрэ быйаҥнанан, Бырта быраанынан, күнньэх үрүйэнэн, сыа-сыһыанынан, алтан алааһынан, холтон хонууланан, чоҕочу толоонунан, иэдьэгэй бадараанынан, оонньоох тумуур очуос хайаланан, саҥалыы оонньуур ытык хайаланан, кыталык түөн ыллаан ааһар кырдалынан, туруйа түөн туойан ааһар томтордонон, сэттэ иилээх саҕалаах сирийэ дойду булан ситэн сириэдийбит эбит, аҕыс иилээх саҕалаах ааннаах мөҥүөннээх айгыр силик киэргэллээх аанньа дойду булан ананан үөскээбит эбит, Тоҕус иилээх саҕалаах тулхадыйбат туруктаах туруу бараан дойду буолан тупсан туругурбут эбит. Дьэ, убайалаах дойдуга кимнээх ханныктар ыал буоланнар ыһыырыктээн олороллоруй диир буоллахха, ордуос баай тойон оҕонньор илгэ баай хотун эмээхсин диэн, оҕонньордоох эмээхсин былыргыттан ылаарыы тыа курдук аймах билэ дьоннонон көҕүн кус үөрүн курдук көр билэ дьоннонон сүгэ балта нэһилиэктэрин сүҥ-дьаам улуустаналлар эбит. Кинилэр бэйэлээхтэрэ тэҥҥэ олорор быаларыгар айыыһыт хотун ала чахчыргыстаһан иэйэхсит хотун илэ баачча эҥэрдэһэн үс оҕоломмуттар эбит. Бу үс оҕолоро кимнээхтэрин диир буоллахха, улахан кыыстара тоҕус муостаах түөлбэ маҥан дүҥүрүн тоҕолхо тэһиинтэ тутуһан үөскээбит айыы нуоҕалдьын диэн удаҕан кыыс эбит. Уоллара буоллаҕына атаҕынан оонньуур айдаах суттаах, бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө диэн уол оҕолоохтор эбит. Онтон туран кыра кыыстара Күннэй Куо диэн Таһырдьа таһаарбакка, хаарга хаамтарбакка, сииккэ сиэллэрбэккэ, хара харахтаахха көрдөрбөккө, хаптаҕай кулгаахтаахха иһитиннэрбэккэ, хараҥа хос хараҥаччыта, үрүҥ хос үрүмэччитэ гынаннар, саарбаҕа сыһыарыннар, киискэ кистээннэр, үүскэ күөннэр ииппит кыыстара буолар. Кини бэйэлээх тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук, киирэн эрэр күн кирбиэнин курдук, хаамардыын хайҕаллаах, туттардыын тупсаҕа үктэнэ диргиин үчүгэй буолар эбит. Дьэ, кинилэр бэйэлээхтэр хайдах олорбуттарый диир буоллахха, улай кииннэр улайдааннар, кэрэ быйаннарын кэбэхтээннэр, кэдэрги тайананнар, саабап кымынан санааларын тарҕатаннар, көйүү кымынан көхсүлэрин анньаннар, уохтаах кымынан отохторун ханнараннар, байан-тайан аһаан тутан олорбуттар эбитэ үһү. Биир үтүө күн оҕонньор күөллэн туран бу курдук диэн ырыа ыллаабыта тойук туойбут эбитэ үһү. Дьэ, буо Хаҥалас диэки хараны охтороннор, хаамтаран иһэннэр, хабарҕатын быһаннар, сүүрдэн иһэннэр, сүнньүн аннаннар, суон саанан дуомат оонньооннор, халыҥ хаҕынна хабылык бырахсаннар, аһаан-сиэн күннээн күнэхтээн олорбуттар эбитэ үһү. Мин күүстээхпин ийэ тылбынан, барыны кыайар алыбынан, хагдарыйбыт маһы илгэнэн, ибиирэн көҕөрдөр илбиһинэн, мин төрөөбүт тылым, мин сытыы кылыһым, ханнык да хабыр күүстүүн хапсарга бэлэммин күнүс-түүн. Күн туллар, күһэҥэ быстар, күчүмэҕэй да кэмигэр ийэ тылым уостубат уоҕа, билэбин, күүс-көмө буолуоҕа. Төрөөбүт тылым мин быстыбат быйаҥым, кэлэр кэнчээри ыччаппар кэриэспин ыһар күөх кырыһым. Мин күүстээхпин ийэ тылбынан, аалы көтөҕөр алгыһынан, өбүгэлэртэн силис тардынан, тыыннаах кэлбит үгэспинэн. Платон Алексеевич Ойуунскай көҥүл ырыата Дирбиэн дарбаан күннэргэ дирбиэн дарбайан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ тибийэн-табайан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Саталлаах саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааппат-саспат саргылыахпыт. Хаарын харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Семен Данилов төрөөбүт тыл. Чыычаахха чыычаах чопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Онтон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Анемподист Иванович Софронов ыччат сахаларга Саргылардаах сахаларбыт салаһыннаах саҥаларын саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕиҥ. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам-дьэллэм ырыанан ыллаан-туойан иһиэҕиҥ. Ийэттэн-аҕаттан айыллыбыт элэ-была тыллары ирдээн-торотоон тураммыт этэн саҥаран иһиэҕиҥ. Сэмэн Данилов саха саҥата. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм, мин дьолум. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Семен Данилов саха саҥата. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандаар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр. Кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм, соргум, мин күнүм. Кимниин тэҥҥэ дьоммун кытта Кэхтибэккэ сайдыахтын кымыс сыттаах, кустук өҥнөөх сахам аптаах саҥата. Харакам муора хадьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы, мин тылым, мин тохтор тойугум, Мин тылым, мин туойар хомуһум, сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр, харака муорака саалыгар, харылыы балгыйар баалыгар, Уһуллан уоҕуран үүммүтэ, убайар урсуҥҥа күлбүтэ, уорсуйар байҕалым долгуура, умайар көмүһүм оргуура, күлүмүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы, мин ыллыыр ырыакам ырата, мин тыыннаах тылыкам сатата, хотугу дойдукам ньууругар, хоммууна олоҕун тутарга, хотуулаах охсуһуу уотугар, хоммуньуус хорсуна буоларга, уруйдаах тускулу туппута, убайар буурҕанан туойбута, күөх урсун күлүмэ дьиримниир, күрүлүүр күлүмүр мичиҥниир, баараҕай байҕалым бырастыы, барылыыр балкыырым бырастыы, хомойо, куруйа саныахпын, хонуктан хонукка тыахпын, бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй, мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы, күн сирин күлүмнүүр түөһүгэр, күөх сирэм күөгэйэр күөнүгэр, хоммууна олоҕун тутарга, хоммуньуус хоссуна буоларга, имэҥнээх сатанан дьиэһийэр, илбистээх тылынан ньиргийэр. Мин тохтор тойугум чугдаары, мин тылым дьэ ордук сатары. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла. Этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла. Олоҕум тыла. Тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Өлбөт мэҥэ уутун тылбыттан булабын. Ааспыт кэмнэр айыы санааларын Уопсай гуманитарнай уонна социально-экономическай дисциплиналар ПЦК-тын аатыттан төрөөбүт төрүт тылбыт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Варвара Потапова Дохсун санаа аргыстара, хорсун ыра кынаттара, мин хаҥыл сылгыларым, мин үргүүк лыахтарым, мин ирдиир тылларым, сирдиин ситимниир кылларым. Эһиги миигин биэрдигит хахсаат тымныы дьыбарыгар, эһиги миигин сиэттигит куйаас төлөн кутаатыгар. Буоллар буоллун, баҕам дьэ туоллун. Дьыбартан мин титириим, куйаастан мин тиритиим. Күүһүм эрэ көһүйбэтин, өйүм эрэ өһүллүбэтин. Эрэнэбин мин санныбар, сүгэ сылдьар сарсыҥҥыбар уонна бар дьоммор тапталбар барыны кыайыах аналбар. Я помню чудное мгновение. Александр Пушкин. Перевод Натальи Михалевой Саян. Санилхан аргыстаах айаммар, сүпсүлгэн түбүктээх күннэрбэр, Өйдүүбүн ол күлүм түгэни. Саха Республикатыгар 126 араас норуот түмсэн олороро биллэр. Хас биирдии омук туспа бэйэтэ итэҕэллээх, культуралаах, тыллаах-өстөөх буолар. Ол барыта киһи аймах бараммат баайа, өлбөт-сүппэт суола буолар. Биһиги колледжпытыгар араас омук оҕолору үөрэтэллэр. Үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, үтүө доҕотторбутун! Родной язык, как первый в жизни шаг. Без первого второму не бывать. Родной язык на всех земных путях всегда с тобой, как любящая мать. Реки начало, маленький родник, начало разума, родной язык. Балдачатарами этихарбими, ачнинын телбинес, балдачатарани эпкани бини, ач дулгандин бинес, тараками ванси булеси теминен, торын энин тарачин. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Төрөөбүт төрүт тылбыт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Мэн тырыну адьагал аявалда, эрэгэр торукучалды. Любите свой родной язык, берегите и не забывайте его собственную мелодию. Я, Коновалова Милена Григорьевна, студентка первого курса хореографического творчества, от всей своей русской души поздравляю вас с Международным днем родного языка. Искренне желаю всегда любить свою родину, гордиться своим языком и прославлять свою культуру. Пусть язык всегда остается мощным инструментом не только для общения разных народов, но и для их развития. Уппатва балдыдя түрен энегетин мендүдем, түрен бедерегин теге индерен. Сигикатту береялду эвенки елбинен күтү. Үргепчүлү бинiyeli давлавур бадавдадина. Үреккетту береялду, үреккетту эвенкелну. Биһиги колледжбыт айар куттаах, уран дууһалаах ырыа-тойук аргыстаах, үҥкүү-битии доҕуһуоллаах, хомоҕой, хоһоон доҕордоох эдэр ыччат биһигинэн биллэр. Төрөөбүт тыл кэрэтэ тиһиллибит улуу суруйааччыларбыт айымньыларын, кинилэр үрдүк ааттарын сүгүрүйэн туран толоруохтара колледж студеннара. Семен Данилов төрөөбүт тыл Чыычаахха чыычаах чопчаарар тыла, сүүрүүккэ сүүрүүк сипсийэр тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм бэрбит тылым, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах сахам, саҥата булар саха саҥата. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ, барҕа баайым, өлбөт мэҥэм, мин дьолум. Кини миэнэ, ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Тылбыттан булабын ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын. Силигин ситэрэн, эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Оок-сиэ, ким манна бу курдук хара мастаах ийэ тыа үүннэ? Дьэ, доҕоттоор, тыа да тыа, тиит маһын тэҥкэтэ тоҥ сиртэн өрө үүнэн тахсан, уһуктаах чыпчаалынан үрдүк күөх халлаан ньуурун аала турбатах абаккабыт баар эбит диэх курдук. Куугунаһа куруулаһа, иҥиэттэ иэдэйэ турдахтара үһү. Тыас иһиллээбит курдук чуумпу. Хаһан эмэ мас быыһынан куттас куобах сүүрэн элэс гынан ааһар, биирдэ эмэтэ хара улар тиит төбөтүгэр хатанан үөһээҥҥи үрдүк килбиэннээх халлаан диэки тугу эрэ тойоннообут курдук чолойон олороро көстөр. Бу хара тыа ортотугар төгүрүк тыымпы күөл кубарыйан долгулдьуйан көстөр. Хара тыаҕа тэйиминэ, тыымпы күөл кытыытыгар көтөн түстэххэ, ханан даҕаны хонуу диэн хадьааһын көстүбэт. Арай күөл кытыытыгар муҥур куруҥ буолбут тииттэр синньигэс биилэригэр диэри ууга түһэн мултуһан тураахтыыллар. Кинилэри көрдөхпүнэ, сүрэҕим ыалдьар. Кутум-сүрүм тэһиккиир буоллаҕа үһү. Собоһут кыылым уйата, дьиикэй омук арбайбыт баттаҕын сытыы быһаҕынан быһа баттаан ылан, муҥур тиит оройугар иилэн кэбиспиттэрин курдук харааран көстөр. Чочумча соҕус буола-буола собоһут кыылым арбайбыт уйатыттан көтөн тахсан, хара кынатыгар уйдаран, арбайбыт уйатыттан көтөн тахсан, хара кынатыгар уйдаран, талбаара көтөн, күөлгэ эргийэр. Ол кэнниттэн сотору мэлийэн хаалар. Собоһут кыылым сорсуйан хаалан, туох эмэ саҕа дорҕоонун курдугу иһитиннэриэ диэн эрэнимэ. Сахам тыла Сахам тылын санаатым да, сахам сайдам саҥата, сахам күннээх дууһата, сахам мааны майгыта, сахам ньыгыл айылгыта, сахам сырдык анала, сахам дьикти дьылҕата, сахам тыла. Сахам тыла аар тайҕа, сахам тыла баар байҕал, сахам тыла мэҥэ халлаан, сахам тыла таалар сыһыы, күөҕэлдьийэр күөх алаас. Сахам тыла эбэм, эһэм, төрөппүт аҕам, ийэм, эмпит сылаас эмиийим, иитиллибит эмсэҕим. Кини миигин үүннэрбитэ, кини миигин хаамтарбыта, илиибиттэн сиэппитэ, киэҥ аартыкка киллэрбитэ. Сахам тыла ааллык мас, силиһинэн сири үүттээн, үс үөтүгэн түгэхтэрин өҥөйтөлө көрбүтэ. Төбөтүнэн тоҕус халлаан халыҥ бүрүө хаттыктарын арыйталыы анньыбыта, атын дуолу анаарбыта. Сахам тылын аал луук маһын сиэдэрэйкээн симэхтэрэ 7-8 күннүк сиртэн сити курдук дьэргэһэллэр. Сиргэ бастаан түһүөххүттэн, ситэн-хотон үүнүөххүтүн, 100 да сааһын ындыыларын сүгэн, Сүһүөх бокулдьуйан, сүдүрүҥнээн хаамар да буол. Кини дьарҕаа оһуордарын син биир ситэн аахпаккын. Туналҕаннаах ньуурдаах тоҕус былас суһуохтаах Туйаарыма Куо барахсан. Оо, улуукан олоҥхо, эн кылбаарар кыталыгын, эн кыҥкынас куоластааҕыҥ, эн кылааннаах хара кииһиҥ, эн кэрэммэт кэрэкэйиҥ, Толоон сыһыы иэнинэн нусхалдьыйа хаамтаҕына, тураҥнаабыт да буортан нуоҕай солко отанньан долгулдьуйан барара. Аҥаат-муҥаат алааһынан, амырыын да курааннарга алалдьыйа хаамтаҕына, атыллаабыт сириттэн ача күөҕүм арыллан, Арыы сүөгэй сытынан аҥылыйа тыынара. Туйаарыма куо оттубут уотун суоһа сырайар. Туйаарыма оһоҕун күөх буруота унаарыйар. Эгди буолбут түгэммэр эн тускунан сахам тыла элбэхтик да уһаппакка истиллэр соҕус гына этэн кээһиэм баҕар диэн эрэл кыымнаах этим да ийэм миэнэ бырастыы гын эмиэ алҕас тылласпыппын эмиэ мээлэ саҥарбыппын эн эгэлгэҥ Эн кистэлэҥ ис кэрэҥ, эттэх аайы элбээн иһэр, кэпсээтиҥ да кэҥии турар, этэр тыллаах сиппэтэҕэ, экчи-баччы эн эбиккин. Татаар тыллаах таайбатаҕа, чахчы быһа эн эбиккин. Эн сахам тыла, Кутуллар тыл хомуһунан курбуу куорсуннаан, этэр тыл илбиһинэн эрчимнээх эрбиэлээн, талба тылабынан дапсыыр дабыдаллаан, уус тыл уоҕунан уораан түргүү кынаттаан, Өксөкүллээх Өлөксөй ааттаан, тохсус халлаан оройугар туруору көтүтэн таһаарбытыҥ. Үрүлүйэр үрүҥ күн аннын сирилийэр сир ийэ үрдүн, Айдааннаах ааспыт кэмин, мөккүөрдээх бүгүҥҥүтүн, кэрбэҥэ суох кэлэр кэмин, көҥүл көрөр көрбүөччү харахтаах, чуо истэр, чуор кулгаахтаах, үрдүк үөтүүлээх, далай санаалаах, ойуун улуута оҥорон, өрөһө мөҥүөнүгэр олорбутум, дьарыгыл таас былаайаҕын чарапчылыы туттаран одуулаппытын олоотоппутум. Дьон туһугар аналлааҕын ылыммыппыт ыраатта. Саха үрдүк ыралааҕын кини эмиэ санаппыта, күҥҥэ көтөр баҕалааҕын аптаах кынат гыммыта, өрүү күҥҥэ талаһын биһигини ыҥырбыта, ыллаабыта сахалыы, ып-ыраастык, уу сахалыы. Кубахатын барахсаммыт, куоҕалдьыйа оонньуур моонньо, куо дэнээччи котокулар, курбалдьыһар кыргыттар, холоонноһор ханыылара куруук өрүү буолара, куту-сүрү уолуһутар, хоһооннору куттарара, Эриэ-дэхси сааһылыы, эмиэ намыын сахалыы, тараадыһар адаар лабаа, таҥаһыспыт тайах тииттэр, туул тирэхтэр, нүөл сиһиктэр, оо, мин сахам тылыгар, тайылҕаннаах тайҕатыгар элбэхтэрин эҥин мастар, киппэ чаллах, киччим тыллар. Оннук түөһээн олуһан, улаҕалаан да бардахха, олоҥхоһут улуулара, остуоруйаһыт чулуулара, сэһээннээхтэр дьиктилэрэ, тойуксуттар туйгуннара, умсугута этэр кыахтарын, уран тыл диэн баайдарын оһуобайдык саныыллара, уратынан ааҕаллара. Унаар алааһы толору, ураа муостааҕы хототон, сыһыы толоон тухары ыспа иэллээҕи оонньотон, кыһыл көмүс кылааты кырыыба сиргэ кистэнэн, үрүҥ көмүс харчыны өрбөххө суулаан тигинэн, байар-тайар баҕаттан Бастатан үөһээ туталлара, көнөр кыаҕырар санааттан күндүтэ ааҕа тураллара. Көҕүрээбэт, көппөт уолбат, күүстээх кыайан былдьаабат, күрүлэс самыыр сытыппат, күрүлгэн куйаас хатарбат, күндү баайынан ааҕаллара, көҥөһө харыһыйа барбаттара. Ол эйигин сахам тыла, уруй тыыннаах сахам тыла. Ытыыр ыксыыр ыар түгэммэр, ынтах бэттэх буолар күммэр, ынырыктаах ыарахаҥҥа, мүһүлгэннээх мүччүргэҥҥэ, тиһэх тыыным субу дииргэ, тиһэх сырдык дьэ бу дииргэ, син биир, син биир саргы дьаалы сахам тыла, айхал алгыс сахам тыла, уруй олук сахам тыла, күн бэлэҕэ сахам тыла. Эйигин мин ыҥырыаҕым, ийээ диэммин хаһыытыаҕым. Үөрэр-көтөр, өрөгөйдүүр, өргөстөнөр, өрүкүйэр. Үйэлээх саас биирдэ эрэ өҥөс гынаат мэлис гынар. Үрдүк чыпчаал өргөһүгэр үктэнэр да түгэммэр үөгүлүөҕүм, ыҥырыаҕым, ийээ, ийээ диэмээхтиэҕим. Айыҥат хаантан алҕатан, Аар тойон аҕаттан айыллан, Күбэй хотун ийэм Үллэр өрөһөтүн үллүктэнэн, хара быарын сабыыланан, нохтолооҕун анныгар уйаланан, куччугуй бэйэм кут иҥэринэн, оччугуй бэйэм оҕо буолан, кыччыгый бэйэм кыыс буолан үөскээбитим баара. Онтон бото-болдьоҕу толорон, кэм кэрдиитин ситэрэн, тэргэн ыйы иэччэхтэтэн, ийэм эрэйдээххэ айан талыыны араҕаһынан киллэрэн абытайдатан барбыттааҕым. Хоро талыыны кургумунан киллэрэн ходьороҥнотон барбыттааҕым. Киэҥ көхсүн кыаратан, маҥан күнүн балаадытан, үрүҥ күнүн өлбөөдүтэн барбыттааҕым. Онуоха баара эмэн дьахтарынан иэйэхсиккэ этитэн, аҕам дьахтарынан айыыһыты алҕатан, аал уот иччитигэр ас кутан, ааттаһан барбыттарыгар ахтара айыыһыт ала чахчы айхалынан алҕаабыта. Эдьэн иэйэхсит илэ чахчы эҕэрдэнэн эркиннээбитэ. Бу курдук диэн. Утукутуйбут уһугун, сытамматах сыыл, кэтэппит кэл, түмнүллүбүт төлөрүй, тохтообут дьолугурт, соргу, уруй, туску диэн. Аҥ маҥнай атахха киирэрбэр аан дайды дьарҕаатын, сир дойду симэҕин, от-мас ойуутун оонньуур оҥостон, суһуохпун чороччу эринэн, мэнигилээн дьэргэстэнэн, оонньоон хорҕойдонон, уончабын туолан уларбар түһэн сырыттахпына, куоссун хорохойо диэн куугунаһар этилэр. Ити кэлин өттүттэн үөл талах курдук үүнэн, кулуһун курдук дьулугураан, кылыһын курдук дьылыгыраан, иҥим тэтэрэн, ньуурум туналыйан, дьүһүнүм төлөһүйэн, эҥинэ бэйэлээхтэргэ эккирэтиннэрэн, дьороҕоно сотолоохторго сойуолатан, Уолан ньургуттарга умсугутан, дьахтар киһи наадатын таайан, кыыс оҕо кыһалҕатыгар кыттыһан, эр киһи эҥин санаатын сэрэйэн, этэн көрө-көрө имэҥнээхтик күлэн, саҥаран көрө-көрө чалыҥнаахтык чачыгыраан, Уон алталаах, сэттэлээх сааспар быһа көтөр быыппастыгас бэлэнэн, кытыгырас атах кырыытынан тыгаарай кыдьыраҥ дьиэрэҥкэй кыыс оҕо кылаан бэрдэ буоларбар Сыһыыга, хонууга көрбүт дьон сыһыаран ааттаабыттара: «Сырбаҥалыыр, татакалыыр, сырбаҥ татай сытыы кыыс» диэн. Онтон антах өйдөнөн-төйдөнөн, өҥөнөн көрүнэн, арыгый хааман ааҕан атыллаан, күн курдук күөгэйэн, ньургуһун курдук ньургуйан, ыарахан сыанаҕа, халыҥ халыымҥа, улахан сулууга, атын улуус ааттааҕары, ыраах улуус ытыгары, туспа улуус ньургунугары аналлаах артыал Холоонноох хотун доҕордоох ойох буолан, мотоҕор оһоҕостонон, тэрэгэр эмиийдэнэн, мэтэгэр бэйэлэнэн, халыҥ иэдэстэнэн, хаһа үүннэринэн, ханаҥар уҥуохтанан, алтан сэрэгэни анньан, алаһа дьиэни айгылатан, аал уоту айгыһыннаран, салаа муостааҕы салайан, сыспа сиэллээҕи сырыырҕатан, хойуу түүлээҕи холбоон, уордаах уол оҕолорунан уруйданан, кыыдааннаах кыыс оҕолорунан кымньыыланан, кэрэ-билэ дьонунан кэргэннэнэн. Эппитим эрэ эҕэрдэ буолан, саҥарбытым эрэ сата буолан, суруйбутум эрэ дьолго холуллан, аттаах хонууга сатыы өйүөтэ, уолба тойбон чөҥөрө чүөмпэ буолан, хойуубар бөтөн, убаҕаспар чачайан, аҕа баһын тосту олорор сахпар аймах билэ дьонум аатырдан барбыттара. Айгыр-дьаралыыр хатыҥмыт, куом этэкэ хотуммут, күн күбэй хотун ийэбит диэн. Онтон антах күөх кыһыл таҥаска көҕүйбэт, налыгыр-нолугур таҥаска наадыйбат, кэрэ киэргэл симэххэ кэрэхсээбэт буолан Чанчыгым ааҕа сааҥырсыйан, кэтэҕим аһа күргөллөнөн, көҕүлүм аһа күрэҥсийэн, хаҥыл сүрэҕим хаптайан, мөнүүк сүрэҕим мөлтөөн, тардар тымырым намтаан, иҥим хаана көптөн, көнө уҥуоҕум нүөлүйэн, иэдэһим этэ имиллэн, сардаҥалаах ньуурум саппаҕыран, ыраас сырайым ыдьыргыран, хоруоҥка тииһим хооймунан хоккураан холлугурас саҥаланан, эмньик бэйэм эмэҥсийэн барбыппар күн дьоно күргүөмүнэн «Күрүн тойтохоо» диэн күлүү гынан күүгүнэспиттэрэ. Онтон уһугар тиийэн тоҕуһуоммун туолан, туруйалаан баран турбат буолпар, сүүспүн туолан сүүспүттэн өйүммүппэр, саһара кырдьан салҕа буолпар, аймах дьонум адьас салҕан, аргыһахтаан аҕалан, аан аттыгар араҥастаан кээстэрэ. Оҕолорум оҕолоро олус салҕан, оргуһахтаан аҕалан оһох улаҕатыгар чуораҕаны хаан оронноон кээстэрэ. Ити кэннэ ибир-сабыр этэр этилэр. Сүдү киһи сүүһүн туолла, сүгүн сүгүннэри сөп буолуо этэ. Улуу киһи олус буолла, умуһаҕар угуллуннар ордук буолуо этэ. Эбэбит эрэйдээх итинник буолуон кэриэтэ, иинигэр киирдэр иккинэн ордук буолуо этэ дэспиттэрэ. Уважаемые студенты и преподаватели Якутского колледжа культуры и искусств, хотела бы вас поздравить с предстоящим праздником Днем родного языка и письменности и прочитать произведение Беллы Ахмадулиной «В тот месяц май, в тот месяц мой». В тот месяц май, в тот месяц мой, во мне была такая легкость, и, расстилаясь над землей, влекла меня погоды летность. Я так щедра была, щедра, в счастливом предвкушении пения, и с легкомыслием щегла я воздух окунала перья. Но, слава Богу, стал мой взор и проницательней, и строже, и каждый вздох, и каждый взлет обходится мне все дороже. Я вижу, как грачи галдят, над темным снегом нависая, как грустно женщины глядят, склонившиеся над вязанием, и где-то в дудочку дудя, не соблюдая клумб и грядок, чужое бегает дитя и нарушает их порядок. Сахам тыла барахсан, сүмэһинэн симэҕин, сааһылааҥҥын саҥараар, сыыһырдаҥҥын этимээр. Сүппэт сайдар аналын сиргир дьоҥҥор тэнитээр, ыччаттаргар иҥэрээр, үйэлэргэ чиҥэтээр. Айылҕата кэрэтэ айар-тутар аартыга, айыы сирин оҕото, айгы-сигили анала. Ытыктааҥҥын харыстаар, ыйан-туойан тоһуйаар, ырыаларыгар ситимнээр, ыйан күнүн арыаллаар. Таатта үрэх үрдүгэр, таалар хонуу түөһүгэр, таптал уотун күллэрэ, тардыы талах үүнэрэ. Эдэр чэгиэн туруйа, эҥин элбэх буруйа, үөрэр-көтөр буолара, үөрэ-дьүөрэ туойара. Сирийэ иэнигэр сидьиҥ быһыы сириэдийдэ, Орто дойду уолуйда, олох-дьаһах дьадьайда. Чаҕыйда, чачайда, чаллахсыйар кэмэ кэллэ. Саҥа үйэ саргылардаах баһылыгын саллан баран салбанартан бэрди сатыы соломо билбэтэ. Үөлэн баран бүтэртэн бэрди үөмэр соломо көрбөтө. Ким баарый хаанынан даабатах, ким баарый хабылаҕын тиийбэтэх. Үйэлэр быыстарыгар үөскээн төрөөбүт, үллэр күүстээх, өлгөм өйдөөх, соҕотох туйгун, икки атахтаах. Дирбиэндарбаат күннэргэ дирбиэннэр быйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиирдээх күннэргэ тибийэн табыйан тураммыт, баай дьон батталан барыахпыт, барбах дьон барҕарыахпыт. Сахам тыла. Байгын. Күндүгүн. Сүрэхпитигэр өрүүтүн! Сирийэ иэнигэр сидьиҥ быһыы сириэдий. Соҕотох орто дойду уолга. Дирбиэндарбаат күннэргэ. Чаҕыйда, чачайда. Көмүс солону. Мин саха буолунабын. Аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтарым. Көмүскэстээх сүрэхтээх күн өркөн уустарым удьуордара буолабын. Дьэ тоҕо киэн туттубат, санаммат буолуохпунуй? Хапсаҕайга хапсыһан, мас тардыһан, кылыйан, хайа да омук киһитин тулуппат буоллахпына. Дьэ тоҕо киэн туттубат, санаммат буолуохпунуй? Тойон сэргэм таһыгар тураммын, толору кымыстаах чороонунан ыраахтан кэлбит ыалдьыппын айах тутар буоллахпына. Дьэ тоҕо киэн туттубат, санаммат буолуохпунуй? Көрөн турар көҥүл иһин, кырдьык иһин, эйэ иһин, хайа да омук киһитин тулуппат буоллахпына. Мин саха буоллум. Аар тайҕам быыстарынан, сылайбакка, ахсаабакка булду батыһан сылдьабын. Хоту дойдум тымныытын, сахам хаанын ириэрэн. Аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтарым, көмүскэстээх сүрэхтээх күн өркөн уустарым удьуордара буолабын. Мин саха уолунабын. Уонна хаһан олороор уонна хаһан толороор Син иккистээн кэлбэккин, кэлин кэлэн ситэрбэккин, бу дойдуга эргийбэккин, этиһэн да тииллибэккин. Уонна хаһан олороор, уонна хаһан толороор, үтүөнү саныы-саныы үөтэлээҕи оҥорбоккун, ыра гынан ыллыы-ыллыы ылсыһарга соруммаккын, Саҕаламмат хойгур баҕа самыыра суох былыт тыал. Ылсыллыбат дойҕох санаа ынах тэпсэр суолун быыла. Бүгүҥҥү күн эргиллибэт. Быйылгы дьыл төннүбэт. Күнүн аайы уһаппакка, күнү-дьылы бараабакка, оҥоруоҕу оҥоруохха, толоруоҕу толоруохха. Уонна манна кэлбэккин, этиһэн да тииллибэккин. Уонна хаһан олороор, уонна хаһан оҥороору, уонна хаһан Күндү доҕоттор, бу күннэргэ колледжка бары салаалар бастакы курсун устудьуоннарын икки ардыларыгар саха тылыгар уонна литературатыгар билиини тургутар Өркөн өй викторина оонньоммута. Ол түмүгүн иһитиннэрэригэр көрдөһөбүт төрүт культура сараатын бастакы курсун устудьуонкатыттан Рая Саввинаттан. Бука барыгытын төрөөбүт төрүт тылбыт күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Тургутан көрүүбүт түмүгүн иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Үһүс миэстэни ылла үҥкүү салаатын устудьуона Стручкова Василина. Иккис миэстэни ылла Атастыров Арыйаан СГТ салаатын студена. Кыайыылааҕынан буолла төрүт культура салаатын устудьуона Алена Давыдова. Кыайыылаахтарга кыттыбыттарга барҕа махталбытын тиэрдэбит. Өрүү даҕаны маннык тэрээһиннэргэ кыттан билиигитин кэҥэтиҥ. Инникигитигэр өссө да элбэх ситиһиини, кыайыыны, хотууну баҕарабыт. Үүнэ-сайда туруҥ, төрүт тылгытын таптаан, билиҥ, үөрэтиҥ. Күүтүүлээх, долгутуулаах түгэммит үүннэ. Сыл ахсын ыытыллар Уран тыл уйата, хоһоон тыл хорооно литературнай күрэх түмүгүн билсиэҕиҥ. Тыл бэриллэр саха тылын уонна литературатын уһуйааччытыгар Васильева Александра Николаевнаҕа. Күндү оҕолор, уран тыл уйата, хоһоон тыл хорооно, айымньы күрэҕин иһитиннэрэтин көҥүллээн, быйыл барыта 46 үлэ киирдэ. Олортон билигин биир бастыҥнара диэммин быһа тутаммын ааттаталыам. Биһирэм суруктар туттарыллаллар. Сазонова Айынаҕа Хоровой дирижирование иккис курсун студенныгар. Биһирэм сурук туттарыллар Иванова Марияҕа үҥкүү салаатын бастакы куурус студеныгар. Кыайыылаахтары билиһиннэрэбин. Кыайыылаах үрдүк аатын сүгэр Режиссура салаатын иккис кууруһун студена Никонова Милена «Мой родной язык» диэн дьүһүйүүтүн Кыайыылааҕынан биллэриллэр Григорьев Иван төрүт культура салаатын бастакы куурус студена Эбэм, эбээ, эбэккэ хоһоонун иһин. Кыайыылааҕынан биллэриллэр Латышев Андрей. Хор дирижера сала иккис кууруһун устудьуона Кыра сааһым доҕотторо диэн хоһоонун иһин. Барыгытыгар махтанабыт, өссө даҕаны айымньылаахтык үлэлээн, хамсаан, айын тутун. Манан биһиги тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Кэрэхсээн көрбүккүтүгэр, сэҥээрэн истибиккитигэр барҕа махтал буолуохтун! Үйэлэри уҥуордаан, быстан-ойдон хаалбакка, тиийэн кэлбит төрүт тылбыт орто дойду үрдүнэн силигилии сайыннын, сатарыы дуорайдын! Туругура, тупса тур, тирэҕирэ, чиҥии тур, саргы дьаһам, сахам тыла, сарыал санаам, сахам тыла. Бу орто туруу дойдуга толору дьоллоох, чиргэл тирэхтээх, самныбат саргылаах буолуу. Саҥалыы айар-тутар алгыстаах, айыыһыт арчылаах аартыктанын. Сытымыттах кырсыгар, сытымыттах.